Hello. Ami ahi kena ase, etu tu Kokovi village, etu Bailey Bridge te ahi kena ase. Poila last year te, a few months back, ami khan, ami video banaise, aru etu opor te aru etu Frontier Nagaland News Network, Mister Ram bi ahi kena etu video banaise. Aru etu bridge tu moi dekhai dibo de. Etu ase Bailey Bridge, Kokovi village la ase de. Etu jaga para etu soil erosion hoi thakise na. To etu tu Government of Nagaland, etu Road and Bridge Department para banaise naki, ami bhabna. And especially Kokovi Village Council khan ke bi bishi thanks. Tai khan ketia etu bia hoi thake, time time te repairing kori thakise na. To immediately, just last year, last month, January mohina, 2026, last month, few weeks days, few weeks back, etu tu February jaise to, February 28. To January aro February bitor te takhan etu banai dise within one month. To last few weeks te etu banaise. To etu eman bhal para banai dise, layer bi one, two, three, four, charta layer. Aji to hawa mara ase, takhan kam kura nai naki. To etu tu ekdom bhal. Sabi, Kokovi village la embankment etu khotom hoi jabole tu takhan etu Road and Bridge Department para banai kena thakibo. Aru nohole tu disaster management khan para banai kena thakibo. Etu tu DC khan lote jai kena hudibole para nai, hoile bi, ei, ami khan la area manu khan ja ase. To khali government ke ekla criticize ekla nohoi kena aji to olop appreciate kori dibo. To etu nishina. Aru etu Bailey Bridge tu etia connecting ase de. Hundreds of villages la main rasta ase. Etia para four lane punchi jabo etu. Etu Kokovi village ase, etu Dubagaon. Etu Kokovi village tu Gaspani tu Zeliangrong sap la. Aru etu nodi opor tu Dubagaon, etu khan tu ki ase koile tu Hekani Jakhonla, Dimapur 3 na. Tu purana Dimapur te pasta constituency thakise to. Tu eman bhal para banaise embankment. Ta aji tu Government of Nagaland ke olop appreciate kori dise. Aru appreciate kori ase. Aru etu nishina alag alag district te bi enka same problem thakibo na. Etu poisa tu LADF para banaise na disaster management para banaise, ki ki para banaise hoile bi etu Government of Nagaland la poisa para banaise, public taxpayers money na. Khan enka utilize kurile bhal na. Aro alag alag district te bi, Mon district te bi news te moi dikhi thakise, bridge tu kunba jaga te tu maje te phati kena ase, aro eastern area te bi kunba jaga te etu phati kena ase na. Tu bridge hua, bia hua khan tu government para etu phat phat banai dile bhal. Aro ekta Dimapur aro Niuland Chumu ekta advantage tu ki ase koile tu, ami khan commercial area hoi jaise. Every, bishibhag area te tu public khan phat phat complain kore. Aru news channel khan bi phat phat ahi jai. Tu etu nishina alag alag district te, Nagaland te 16 districts ase na. Tu 16 district te tu public khan bi enka complain kurile bhal. Complain kuri kena, complain kura para kunba apni ke bia paile bi bia pabole dibi department khan na. Hoile public para complain nokorile tu koti para government tu banabo na. Aru government bi kam kurile tu public para appreciate kuribo. To aji tu moi government ke appreciate kuri ase. Etu Rio government ke. Etu bridge embankment bhangi jabole thaka tu banai dia ase karne aru construction ja karne na. To etu to olop lasting to hobo ami jana, ami dikhi ase. Eman risky thakise to, Kokovi village council khan para kiman bar takhan la poisa kiman phelai kena banaise ki jane, starting te repairing kura na bosta khan ki lagai dina. Hoile etu to government para undertake kuri kena thakibo ami bhabna to. Etu to 1-2 lakh la kam nohoi. To etu sab to aro last year te etu bridge la maje maje te marcha khai kena thaka etu complain kura bi Sunday te takhan ahi kena banaise na, repairing kuri kena takhan etu welding mari thakise. So enika response, ekdom response bhal na. Alag alag district te bi public khan enka complain kuribo lage. Buhi nakhai kena, sorom nakhai kena complain kuribo lage. Aru kintu complain kura para department khan bi bia napabi na. Kile man rasta tu public la livelihood ase, bridge khan tu public la livelihood ase. Complain kurile apni khan bi department te project dali kena na, unnecessary phale phale sob jaga te hornbill khan nishina te hundreds of crore nishina spend kuri thaka tu na, public la livelihood enka repairing kuribo lage, banabo lage, aru modify kuribo lage de. Te enika hoise koile tu public la life bi bhal hobo, safety bi bhal hobo na, aru etu opor te economic prosperity bi ahe na. Etu nishina moi encourage kuribole mon ase. Sob china china khan he aha jua kuri ase, sorom lage hoile bi mini banai dia ase, upai nai. To manu khan toh ami ke khali complain kuri ase koi thakibo na, etu karne aji toh appreciate kuri dibo. To Etu nishina khali enka etu kena na rasta rasta te bi potholes thaka khan tu bridge khan osor te tu 1 kilometer stretch tu government para rasta bhal para banai le bhal. Aro khali potholes bridge la osor te ekla nohoi kena school khan osor te aro offices khan osor te tu rasta bia bia khan tu repairing tu thik thak tip top banai dile bhal. Enka hoise koile public la poisa bi waste nohobo. Aro etu bridge tu poila 4 Mile bridge etu bhangi ja time te Indian Army para gift dia la ase. Etu transport kuri kena ete transfer kura la ase. To etu Indian Army khan ke bi at least thanks dia ase tai khan na. Tai khan la bridge tu wapas loi ja nai. To ami huna tu Zeliangrong sab para ete transfer kuribi koi kena ete pataise koise. Correct me if I'm wrong na. Hoile bi at least ete rakhi dise ami khan la Khuboto area manu, Niuland area manu, Niuland district area manu na. Aro etu opor te Aganaga area manu etu aha ja kuri ase aro etu area para Kusabil City Kama Chumur te bi jabole pare. Four lane para, etu four lane te jai kena na. To etu public la livelihood ase. But unfortunately, ephale tu Tata aha ja kuribo napare, Tata Mobile bi aha ja kuribo napare. Hoile bi etu tu eku nohoi, etu tu weak bridge ase na. Heavy gari jaisile tu aro bhangi jaile tu ami khan shortcut mara khan tu diktar hoi jabo. To barricade bi dal di kena ase, pillar bi. To etu nishina alag alag district te bi apni khan la Bailey Bridge, kunba district te tu ase, moi ja time te Longleng te bi dikhi kunba jaga te na, Mon te bi. To apni khan la Bailey Bridge tu, Bailey, etu ke Bailey Bridge koi de, iron bridge na. Etu nishina marcha kha ase koile tu apni khan bi citizen journalist kuri kena apni khan nijor bi complain kuribi, appeal kuribi na. Khali complain ekla nohoi kena appeal bi kuribi na. Aro nijor nijor MLA ke bi approach kuri kena LADF fund koi na. Local Area Development Fund koi. To etu LADF pra apni khan etu MLA khan ke koi kena etu repairing kuribo kobi alag alag district te bi. To enika hoise koile tu ami khan public khan aha ja kura te bi diktar nabo. Aro emergency pra aha ja kura khan tu etu accident hobo na, etu ase. To enika hoile tu ami khan Nagaland tu bhal hoi jabo. Aro etu kobo na. To aji tu appreciate kuri ase government ke, aro kun kun pa initiative loi kena etu supervise kuri ase, Khubabi village council khan hobi, nohoi to department hobi, tai khan ke bi thanks aro appreciate kuri ase na. Aro pani nagira age te etu phat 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 banai dile tu phat tu hoi jabo, etu tu 1 month tu hoi jabo nishina ase. To pani nagira age te banai shile tu etu tu ami khan public khan commuters karne to aro bhal na, etu ase. To aro etu ekbar appreciation la video banai di ase de. Thank you so much. Thank you so much.